Siemka, ja jestem Adacho i jak dobrze wiecie, porzuciłem oglądanie Bleacha. Może kiedyś wrócę do tego tytułu, może nie. Obecnie nie interesuje mnie on szczególnie bardzo, ale dlaczego o tym wspominam? Bo osobą, której warto byłoby podziękować, jeśli jesteście fanami Bleacha i chcieliście, żebym zaczął oglądać Bleacha, jest niejaki Pablo. Pablo90 na YouTubie, albo przynajmniej na mailu, tak się nazywał, kolega Paweł, widz Paweł, który jakiś czas temu wysłał mi paczkę, w której chociażby miałem tego pendrive'a z odcinkami Bleacha i odcinkami Naruto. Kwestia Naruto była przeze mnie wiele razy już poruszana, także nie będę tutaj wam przypominał, jak to wygląda. Po prostu powiem wam w skrócie, że tak, mam zamiar obejrzeć Naruto. Figurka Izo z One Piece też to było coś, co Pablo mi wysłał. Mogę tak mówić? Pablo? Podoba mi się to po prostu. Jest takie... Czuję się światowo, jak mówię Pablo. Pozwól, Paweł, że będę się do ciebie zwracał Pablo, chyba że faktycznie w środku będzie jakiś liścik i będziesz się przedstawiał jako Paweł. No to niech będzie, że Paweł. Tak czy siak, dostałem tutaj dość sporo paczkę od Pawła. Dziękuję bardzo. Po świętach ją dostałem przed Sylwestrem. Muszę przyznać, że oprócz tego, że jest dość spora, ja to nagrywam obiektywem szerokokątnym, więc prawdopodobnie nie widzicie aż tak bardzo skali tego wszystkiego, ale jest ona też dosyć ciężka. Powiedziałbym, że to waży około 10 kg. Jestem ciekaw, co jest w środku, chociaż biorąc pod uwagę, że Paweł też wysłał ostatnio karty, dość sporo kart. Karty są dość ciężkie, no bo w ogóle papier jest dość ciężki, to spodziewam się, że w środku też mogą być jakieś karty. U mnie w domu jest taka dziwna zależność, że bardzo często znikają dwie rzeczy. Tapeciaki i miarki. O, oczywiście, że nie mam. Więc dzisiaj niestety jestem zmuszony otwierać tę paczkę takim brzydkim tapeciakiem, ale dowiedziałem się dzięki temu, że w jednym języku nóż to jest nóż, tylko przez U otwarte. Dobrze, mniej bajdurzenia, więcej otwierania. Widzę tutaj ewidentne wybrzuszenie. Wybrzuszenie dość podejrzane. Karton nie był się w stanie nawet domknąć ze względu na to, że tak dużo jest tam rzeczy. Paweł przy okazji tamtej paczki, którą mi jakiś czas temu wysłał, napisał w mailu, że jest to swego rodzaju podziękowanie za to, co robię. Ja wam powiem tak. Nie uważam, żebym robił coś, co wymaga takich dużych podziękowań. Nie wiem jeszcze, co jest w tej paczce, ale biorąc pod uwagę, co było w poprzedniej paczce od Pawła i co jest w wielu paczkach, które mi wysyłacie, nie sądzę, żeby to było konieczne. Ja nie robię rzeczy, które są aż tak bardzo imponujące. Każdy z was mógłby mieć kanał na YouTubie, założyć kanał i nagrywać filmy. Więc to nie jest tak, że jestem strażakiem, który ratuje ludzkie życia, narażając swoje życie. Bardzo dużo młodych osób deklaruje, że w przyszłości chciałoby być youtuberem albo influencerem. Jest to dla mnie trochę szokujące, ale w pewnym sensie zrozumiałe. Podniosę trochę kamerkę, żebym mógł stać i żeby było mnie też widać. Dobra. O, wow. O, to jest paczka wypełniona gadżetami z Dragon Balla. Kto by pomyślał? O nie, o nie. O nie, on myślał, że ja jestem fanem Bleacha. Wysłał... O nie. Paweł, przepraszam. Wysłał mi czapeczkę Rompera. O, a ja już nie oglądam Bleacha. Ale akurat ta czapeczka jest dość fajna. Tylko kurde, gdzie tu jest przód, a gdzie tył? Czy ona nie jest trochę na mnie za duża? Czy ja ją w ogóle dobrze założyłem? Ej, akurat nakrycia głowy to jest coś, co lubię. Tylko gdzie tu jest kurde przód? A może to się zakłada tak, żeby zszycie nie było... Wiecie co? Noszenie tej czapeczki sprawia, że mam takie uczucie, jakbym dołączył do jakiejś sekty. To nie jest czapeczka, którą noszą normalni ludzie, więc też ogranicza mi trochę pole widzenia, bo jakbym miał ją założyć do końca, to bym nic nie widział. Także chyba póki co postawię na moją łysinę. Dobra, co tutaj mamy dalej? Może będę w ten sposób wam to pokazywał. Jest to ręcznik. Dragon Ballowy ręcznik. I tak się składa, że ja już nie wiem, czy wiecie... Nie, wy tego nie wiecie, bo tego nie widać. Tutaj za plecami, za tą szafeczką stoi ławeczka do ćwiczeń. I na tej ławeczce często siadają koty. A jako, że ona jest obita skórą, albo takim wyrobem skóropodobnym, to nie chcę, żeby koty niszczyły i drapały tę skórę. Dlatego zawsze kładę na niej ręcznik. No i co? Tam jest ręcznik z Dragon Balla, mogę wam go pokazać, który też kiedyś dostałem w prezencie. Ten akurat dostałem kiedyś w prezencie od Marcina z Holandii, który jest swoją drogą jednym z współorganizatorów akcji Pomaganie za Jechanie. Taki z formami Goka. Więc podejrzewam, że te ręczniki są z takiej samej serii. No ja akurat ręczników mam bardzo dużo, więc nie wiem, czy będę z niego korzystał, biorąc pod uwagę, że on jest jeszcze świeży. To być może nawet go komuś sprezentuję. No bo mówię, ja po prostu nie potrzebuję, także... Odkładam. A co to takiego? To wygląda ciekawie.
Mamy jakiś prezent. Nie wiem, czy to jest jakaś gra, czy co? Nie, czekajcie, coś tu się odkręca. Czy to nie... Nie, to chyba w ten sposób, nie? Umówmy się, że tego się nie trzyma. Tak, że to nie chodzi o... Tak mi się wydaje, ale w środku coś jest. Ej, moment, czy to nie jest przypadkiem jakaś zabawka? A, dobra, to się wyciąga i to trzeba poodkręcać, bo tutaj w każdym tym małym, nie wiem, czy mogę to nazwać śrubą, jest miejsce. O, widzicie, okej, to ja to spróbuję odkręcić i zobaczymy, co jest w środku. Ale tutaj jest naprawdę tego sporo. Z każdej strony są 4, na górze są 4, 20 takich śrubek. Mam nadzieję, że w środku nie będzie jakiegoś żartu, że ja tutaj będę odkręcał to 10 minut, a w środku się okaże, że jest na przykład stolec. Mam wrażenie, że tu może chodzić o to, że samym produktem jest ten prezent, a osoba, która mi to wysyła, no w tym przypadku Paweł, ma możliwość wsadzenia czegoś, co chce do środka. I po prostu polega to na tym, że bardzo długo się to otwiera, a potem zaglądasz do środka i się okazuje, że w środku jest na przykład, nie wiem, zdjęcie Renaty Beger. Okej, zobaczmy, co jest w środku. Otwieram skrzynkę, otwieram puszkę Pandory. O, co to jest? Patrzcie, just for you. Jak teraz patrzę na to, co było na samym końcu, to jakoś tak bardziej chce mi się wierzyć, że kształt tego klucza nie jest przypadkowy. Niby człowiek wiedział, a się łudził. Jest mały popik Goku z Kamehameha. Mam kilka takich popów, ale Goku akurat nie mam, ze względu na to, że popy to jest taki towar, który ja bardzo chętnie dodaję do jakichś paczek. Nawet nie będę tutaj za bardzo się starał, żeby to otworzyć bez uszkadzania pudełka, bo to nie o to tutaj chodzi. Pamiętam, że Goku też kiedyś miałem, tylko że wiecie, jak na przykład pytam kogoś, jaką postać lubi i on mówi, no wiadomo, Goku, najlepszy, najsilniejszy, to ja wtedy mówię, no dobra, no to w takim razie dorzucę coś takiego do paczki, żeby było ładniej, żeby było milej. Więc Goku jest osobą, która jakby jest towarem deficytowym i takim towarem najbardziej rozchwytywanym. Ale okej, jak będzie trzeba zrobić paczuszkę, to będę mógł dorzucić Goku. A co to jest? Money box. Oho! Kolejna skarbonka. Nie żeby coś, ale ja pieniędzy to... Wiecie co? Chyba nawet nie chcę tego otwierać, bo to jest świeżo zapakowane. Mogę wam tylko to pokazać. Skarbonka, która jest smoczą kulą na takiej skale. Nie chcę tego otwierać. Ostatnio dostałem skarbonkę z tym Vegetą i ja nawet nie chowam bilonu za bardzo, nie? Nie mam bilonu, więc nie miałbym z tego jak skorzystać, a podejrzewam, że Pablo tutaj wysłał te rzeczy ze względu na to, że po prostu mu się spodobały, a nie ze względu na to, że będę musiał z nich koniecznie korzystać, także skarbonkę odkładam i ona też trafi do jakiegoś widza. No ja pierdzielę. Nie wiem, no głupio mi dostawać takie rzeczy od widza, który namawiał mnie do tego, żebym oglądał Bleacha. Tutaj on się nazywał Ulwikiora, coś w tym stylu, tak? Nawet nie będę ich odpakowywał, wiecie? To był Grimjo, dobrze pamiętam, ale chociaż Rukię bym przyjął. To był Rabarbar, tak? Rabarbar Renji. Jest Rukia? O, jest Rukia! Rukię otworzę. A to był kto? Sanji? Sanji z Bleacha? Jestem na 100% pewien, że są wśród was osoby, które bardziej ode mnie lubią Bleacha, albo w ogóle lubią Bleacha i byłyby w stanie z większą chęcią postawić sobie takie figurki na swojej półce, więc myślę, że te figurki też rozdam, a ze względu na to, że one nie będą trafiały do mnie na półkę, oprócz tej Ruki, bo Rukię akurat lubię, to nawet ich nie będę rozpakowywał, tak samo jak w przypadku tej skarbonki. Także jest Ichigo, jest Rabarbar, jest Ulwikiora, coś tam, Grimjo i blondyn, którego w ogóle nie znam, więc chociaż może znam, a nie zapadł mi w pamięć. Idziemy dalej. O, a co to takiego? Jakiś kapelutek na łańcuchu. Otwieram to. Co to za kapelusz?
O jejku, to jest kapelusz Ace'a! Nie zauważyłem tego od samego początku. Ja tu już mam kapelusz Luffy'ego. Wow! Zobaczcie, jaki fajny. Milady? Pamiętacie ostatnio w Icebergu? Mówiłem wam o filmie, bardzo zabawny film ze śpiewającym kciukiem Tomaszem. Co wy na to, żeby nagrać sequel, w którym by występował... No cześć. Palec Ace. Dobra. Już jest pomysł na content, widzicie? Jak ktoś może narzekać, że na przykład nie ma pomysłu na filmy, kiedy ja już tutaj mu podrzucam takie bęgery. No, na szyi tego nosić nie będę, z wiadomych względów, ale podoba mi się to. Powieszę to gdzieś tutaj na ścianę. Nawet szczerze mówiąc, chociaż tutaj będzie przeszkadzać. Nawet szczerze mówiąc, to by siadło gdzieś tutaj. Zastanowię się jeszcze, bo jakbym chciał to powiesić na obrazku, to obrazek by się trochę przekrzywił, ale na pewno znajdę dla tego jakieś miejsce. Bardzo dziękuję. To jest... Co to takiego? A, skarpetki! Skarpetki jak najbardziej przyjmę. Ostatnio coraz więcej skarpetek mi się dziurawi. Wow! Skarpetki z Dragon Balla. Jakby ktoś do tej pory jeszcze nie wiedział, że jestem fanem Dragon Balla, niech będzie, będę chodził. Rozmiar widzę, że dość spory. Ja akurat mam normalną stopę, nie mam ani małej stopy, ani dużej stopy, a tu widzę, że jakiś taki uniwersalny rozmiar, także praktyczny prezent. Dziękuję. Czy ja tu widzę Ciotsu? O! To... Co to jest? No jak chuj. No jak chuj, że gość mi wysłał. Nie wierzę. No nie wierzę. Patrzcie, dlatego ta paczka była taka ciężka. Brakujące tomy mangi Dragon Ball i tomy mangi Dragon Ball Super, których też obecnie nie mam. No bo pierwsze 5, tak jak mówiłem, ostatnio oddałem Mikołajowi w prezencie i nie miałem 23. Ale ja, Paweł, dzięki! Ja to sobie miałem sam zamiar w swoim czasie kupić. 1, 4, 5, 11. Wow, no to w takim razie obecnie mam całą mangę Dragon Balla. Ale Paweł, wiesz co? Naprawdę. To nie są tanie rzeczy. Jedna książeczka kosztuje, powiedzmy, że 20 zł. O, tu w ogóle jest ta grafika, która była na kalendarzu V-Jumpa. No nie wierzę. Paweł. Panie Pablo! Pan Pablo mi bardzo tutaj zaimponował i bardzo... I wiesz co? Nawet wybaczam to. Nie, żebym się złościł, ale... Wow. Dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję. No to jest coś, czego się totalnie nie spodziewałem. Dzięki. W momencie, w którym zerknąłem do kartonu i zobaczyłem te manki, to porzuciłem tego Ciotsu. A co to w ogóle jest? O! To jest... Okej, to się na pewno przyda. To jest poszewka na poduszkę z Ciotsu. Zajebista. Bardzo, bardzo dziękuję. To się przyda. Tego nikomu nie oddaję. Dobra, na początku oczywiście trzeba będzie znaleźć jakąś... Nie, my mamy takie poduszki. Jedna taka niebieska jest. Mamy kilka poduszek w takim rozmiarze. To będzie używane, ale nie powiem wam w jaki sposób. Wiecie, jak są takie body pillow, to się nazywa, nie? Jak ktoś jest takim piwniczakiem, to może sobie kupić postać z anime, która jest nadrukowana na poduszkę i potem z tą poduszką spać. No, w przypadku Ciotsu nie wiem jakie to... W przypadku Ciotsu nie wiem, czy to jest w skali 1:1, ale założę, że tak. To jest mój body pillow Ciotsu. O nie, no ja tu widzę zajebiste figurki, ale one są z Bleacha i ja wiem, że gość po prostu chciał, żebym ja się wkręcił w tego Bleacha, ale mi on nie siedzi, bo mnie ta historia nie wkręciła, nie interesują mnie te postacie, klimat mi nie odpowiada. Przepraszam, ale tę figurkę też komuś oddam, kto bardziej lubi Bleacha. Nie miałbym czystego serca, gdybym to rozpakował, złożył i postawił na półce, tylko po to, żeby mieć kolejną figurkę. Bo z jednej strony jest to prezent, więc głupio mi tego nie odpakowywać i tak marudzić. No ja staram się nie marudzić właśnie. Nie chodzi o to, że marudzę na to, że dostałem figurkę, bo za figurkę jestem bardzo wdzięczny. Ale stawianie figurek z Bleacha, podczas kiedy ja Bleacha po prostu nie lubię, jest to dla mnie anime, od którego się odbiłem. Wolałbym, żeby to trafiło do kogoś, komu to większą przyjemność sprawi, bo wiem, że wśród was są ludzie, którzy lubią Bleacha autentycznie i na pewno taka figurka sprawiłaby im większą radość.
Nawet nie wiem, co to jest za postać, szczerze mówiąc. To był ten Killua, tak? Znaczy, on nie miał na imię Killua, nie pamiętam, jak on się tak naprawdę nazywał. Domyślam się, o co tutaj może chodzić, bo mamy tutaj planszę z około milimetrowymi kratkami, a z drugiej strony jest sporo woreczków strunowych, w których są takie materiały. I być może chodzi o to, żeby to była taka naszywka, wyszywka? W sensie coś w stylu tego Isaaca, który jest prasowanka. O, to lepsze słowo. To jest chyba prasowanka. No dobra, zobaczmy, co to za wzór. Czy to będzie wzór z Bleacha? To Aizen. Ale mi jest głupio, nie? Ale mi jest głupio, że nie chce mi się oglądać tego Bleacha. Obiecałem, że spróbuję. Spróbowałem. Doszedłem do tam 120 któregoś odcinka, pomijając tę sagę fillerową. No męczy mnie to. Nie mam w ogóle ochoty, żeby... Nie interesuje mnie, co będzie dalej. To nie są postacie, z którymi ja się zżyłem. To nie jest historia, która mnie interesuje. Jakby nie uderzam tutaj w ogóle w fanów Bleacha, ale każdy ma prawo do własnej opinii i tak jak ja szanuję to, że to anime może wam się podobać, tak ono mi totalnie nie siedzi. No, ostatnio wrzuciłem wam przemyślenia z Ataku Tytanów. No to jest anime, które od razu mnie wkręciło, bo historia była interesująca i było tam więcej drobnych szczegółów, które sprawiały, że całość miała w moich oczach lepszy odbiór, że te historie się lepiej chłonęło. No o tych szczegółach nie będę wam tutaj mówił, bo to wszystko było w filmie osobnym, ale teraz mi głupio dostawać tyle prezentów z Bleacha, podczas kiedy mnie Bleach w ogóle nie obchodzi, także przepraszam, Pablo, no. Tutaj widzę, że coś jest jeszcze... Okej. Widzę, że tutaj mamy kilka takich wisiorków, ale czekaj, to jest Buggy? No nie, to przecież są 3 miecze, no to jest Zoro. To czemu ma taki czerwony nosek? Na początku myślałem, że to może być Buggy, ale no przecież Buggy nie ma 3 mieczy, więc to jest wisiorek z Zoro. Są jeszcze 2... O! Okej, czyli mamy więcej z tej serii. Tutaj jest kapelusz Luffy'ego. To ja bym musiał to wszystko powiesić w jednym miejscu. A to w sumie takie logo, które chyba trochę mi przypomina to logo z Netflixowej adaptacji. W sensie live action, no nie? A dziękuję bardzo, dziękuję. A to jest Solid and Soul. Czy to jest jakaś manga? Bo jeśli tak, to dlaczego ona jest zapakowana w taki sposób, jakby tam w środku była, nie wiem, puszka piwa? Nie, to chyba nie jest. A może to jest manga? Znaczy, piwa, no to mógłby być jakikolwiek napój, to nie musiałoby być piwo. A nie, chyba nie. To mi wygląda na jakąś figurynkę. A widzisz, okej, dobra. Bo pudełko było oryginalnie, ale on to zrobił w taki sposób, żeby się to zmieściło do paczki. Czekaj, a kto to będzie w środku? Bo tutaj z jednej strony jest gość, którego nie pamiętam, a z drugiej strony jest Rukia. Rukia to jest jedyna postać, która tak mi się spodobała, że byłbym w stanie ją faktycznie sobie... O, to ona? Że mógłbym ją postawić faktycznie na półce. To chyba ona, nie? Będę musiał ją jeszcze trochę docisnąć, ale... To chyba ona, nie? Tak, to troszeczkę jakoś tak... Po twarzy nie do końca widzę, ale chyba ona. Kolejna rukola, dziękuję bardzo. Puzzle, które są w opakowaniu takiej smoczej kuli. Tego naprawdę jest za dużo. Kiedy ja wam mówię, że mi naprawdę wystarczy to, że będziecie oglądać moje filmy, chociaż to wygląda zajebiście. Jest podstawka z logo Dragon Balla Z i można postawić te kule, a w środku podejrzewam, że tak jak było na opakowaniu, są puzzle, a Marcie lubi układać puzzle, także myślę, że akurat tym się zajmiemy. Nie no, ta smocza kula wygląda akurat elegancko. Myślę, że to sobie postawię, chociaż chciałbym też, żeby ktoś inny z tego skorzystał, więc może jak ułożymy te puzzle, to też wyślemy je komuś innemu. Marcie często robi paczki dla widzów, którzy też są fanami Dragon Balla, więc chciałbym trochę się tymi rzeczami podzielić. I tak jak mówię, mi naprawdę wystarczy to, że oglądacie moje filmy. Nie mówię tylko tego po to, żeby coś powiedzieć. No to jest prawda. Nie musicie mi wysyłać takich rzeczy, zwłaszcza tych rzeczy związanych z Dragon Ballem, chociaż mówię szczerze, tomy mangi miałem sobie zamiar kupić, więc Paweł, dziękuję Ci za nie w szczególności, bo zaoszczędziłeś mi bardzo dużo czasu i pieniędzy i zachodu z kupowaniem tego, ale reszta naprawdę dziękuję, ale kurde bele. Jest tyle osób, które byłyby w stanie docenić każdą najmniejszą rzecz, którą ja tutaj dostaję, a ja dostaję tego tutaj tak dużo i nawet nie jestem w stanie ze wszystkiego skorzystać, no bo albo nie oglądam Bleacha, albo nie mam Bilonu. Romper to nawet nie jest on! O, to się przyda. Okej, mogę udowodnić, że nawet podkładkę, którą lata temu dostałem od mojego widza, codziennie jej używam tutaj pod moim biurku, ten wafel tak zwany, więc okej, mimo tego, że ta jest związana z Bleachem, to akurat postać tego misia, jak on się nazywał? Kon? Tak, dobrze pamiętam?
I tutaj okrągła, smoczokulowa podkładka. Będę ich używał, bo tak jak mówię, są mi potrzebne. Także bardzo dziękuję. To je... O kurwa. O ja pierdziu. Co tu jeszcze jest? Co tu się dzieje? Nie, czekajcie, naraz, nie naraz. Zobaczcie to. Chopper i to jeszcze w tej wersji przed timeskipem, chociaż chyba trzeba mu trochę tutaj poroże naprostować. Monster Chopper czołgający się w wersji przed timeskipem. Wow! Wow! I nie ma problemu z tym, żeby stał. Wow! Ale jazda, zajebisty. Ale mówię, trochę poroże trzeba mu naprostować, bo się wygięło. Kurde bele, to jest epickie! Epic Gamer Moment, można byłoby nawet powiedzieć. Dzięki, to jest świetna figurka, ale to... Ja tutaj widzę logo Bandai. Bandai Spirits 2014, Made in Japan. No nie gadajcie, że to jest jakiś Lego Chopper, który leci na jakiejś kaczce. Oh my god, brother, oh my god! To jest bardzo podobna seria, co chociażby Gogeta, którego się tak składało, albo Majin Buu. Ja pierniczę, to normalnie będzie Chopper, który będzie leciał na ptaku, tak jak jest tutaj narysowane. Dobra, ja go muszę złożyć, ale nie teraz na filmie oczywiście, no bo to bardzo dużo czasu zajmuje. Mi ten Gogeta zajął godzinę, ale pokażę wam go gdzieś tam na filmie. I widzę, że tutaj jest normalnie seria Choppera, który na różnych pojazdach jeździ albo pływa. Co tu się... A nawet jest jeszcze Megazord Chopper. Ale to jest świetne. Chopper na jakiejś mewie w ogóle w czapce. Okej, to sobie zostawiam. Aha. O, wow. Tutaj widzę, że kolory się trochę przesunęły, ale doceniam, przyda się. O, to w ogóle magnes jest, elegancko. To na lodówkę magnes z otwieraczem do butelek, a w butelce może być na przykład woda albo sok, prawda? I smyczka z Dragon Balla, a tu widzę, że są różne, że tak powiem, loga. Czy mogę odmienić w ten sposób? Jest mały Goku, jest logo Go, Majin, Kame, Smoczy Radar, Północny Kajo, Czerwona Wstęga, Korporacja Kapsuła, Smocza Kula, Saiyanie, tam to wiecie, Królestwo Saiyan, tam gdzie jeszcze jak Planeta Vegeta istniała, i logo różnych serii. Nawet Dragon Ball GT się załapał i Kai. Nie ma jeszcze Dragon Ball Daima. Jestem fanem Dragon Balla! Gdybyśmy żyli w 2006 roku, to ja bym tutaj sobie normalnie komórkę zawiesił. To się robiło. Komórka się nosiła. Zawsze telefony komórkowe miały taką przestrzeń, gdzie można było nitkę przewinąć, żeby móc właśnie nosić telefon na szyi. Ja tak nosiłem. Dobrze, co tutaj się dzieje? Bo tutaj też widzę, że jest jakaś figurka, ale nie widzę kogo. Przepraszam. O, chociaż kurde bele ładnie on wygląda. Bardzo ładnie on wygląda. Mamy Rompera i to jest chyba Yoruichi, tak? To ona była tą kotką. Kurde, no ja wiem, że to jest w zestawie sprzedawane, ale kokoszkę bym sobie zostawił. Ale Romper też jest fajny. Tylko, że kurde bele, no ja mówię, Bleach. Jak ktoś to chce, to ja to mu dam. Niemniej, dziękuję bardzo. Tak, ta paczka jest naprawdę olbrzymia. Naprawdę olbrzymia. Kubek. O, wow, ten jest naprawdę bardzo ładny. W Hiszpanii kupiony? No nie, no ten kubek jest elegancki. Zobaczcie. Ja wiem, że kubek to jest bardzo, bardzo standardowy prezent i ja tych kubków mam już sporo, ale ten jest naprawdę bardzo ładny. Ten monokolorystyczny smok jest przepiękny. Dziękuję. Będzie pite, że tak... Pijemy! Będzie pite. Też jakiś kubek? Tylko, że tutaj jakoś inaczej zapakowany. Jak to mówią, steropian? Od sterowania. Ojejku, myślałem, że pękł, bo już słyszę brzdęk, ale to tylko jest łyżeczka, która jest tym kubkiem. Aha. Nie no, kształt kubka jest naprawdę bardzo ładny, ale... Proszę was. Aizen. Tak, o, w ten sposób to wam zrobić. Kurwa, no kubek za... Oh, fucking. Czuję się, jakbym naprawdę łamał wam serce. Niektórym z was, bo niektórzy mają wyjebane i tak powinno być. Miejcie wyjebane, a będzie wam dane, ale kurde bele, no... O, to jest jeszcze ciężkie. To ta manga to nie była jedyna rzecz, która dociążała tę paczkę. Wiecie co? Strzelam. Jak widzicie, zapakowane. Nie wiem, co jest jeszcze w środku. Strzelam, że w środku są tomy mangi Bleach.
To byłoby idealne zwieńczenie po prostu tej paczki. Jakby się okazało, że po tych wszystkich fantach jeszcze jestem zmuszany do czytania Bleacha. Czy ja mogę to otworzyć tak? Wolałbym, żeby tak nie było. O jejuniu, dobra, nie trafiłem. Czy to jest prawdziwy rysunek? Is this real? To chyba był Bang, Genos i Tatsumaki, nie? Z tak zwanego One Punch Man. Wow, dobra, tutaj mamy jakieś naklejeczki z Dragon Balla Super. Nawet jest Vegeta w stroju jardratańskim, ale to, co jest w środku, to jest mnóstwo kart. No tak, przecież ostatnio Paweł wysłał bardzo dużo kart z Bleacha, ale te? Okej, jeśli chcecie, żebym poświęcił kolejny odcinek na przegląd tych kart, bo widzę, że tutaj jest sporo One Piece'a. No jest też sporo kart z Dragon Balla Super. Nawet te nowe mangowe. O! Kody do wykorzystania do karcianki. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. To się przydało, to będzie kolejny odcinek z tego w takim razie. No dobra. Jeśli chcecie na przykład dodatkowy odcinek z przejrzenia tych kart, no tutaj widzę, że są, na przykład pokażę wam te. Są karty naprawdę wykonane, nawet bym powiedział absurdalnie. Bo to, że jedna karta jest wykonana w taki sposób i ma ruchomy element metalowy, w którym kapelusz można normalnie kręcić, a z tyłu mieni się w taki sposób, no to jest jedna karta. To jest jedna karta, zobaczcie jakie to jest grube. Niesamowite. Cóż, Paweł, nie wiem co mam ci powiedzieć, oprócz tego, że przepraszam, chyba to słowo. Oprócz oczywiście dziękuję za tę górę prezentów, ciśnie mi się na usta, głównie ze względu na to, że tak jak tłumaczę, Bleacha nie oglądam, nie interesuje mnie on, te fanty są naprawdę bardzo ładne, ale chciałbym, żeby ktoś inny z nich skorzystał, bo wiem, że pewnie są tutaj fani Bleacha, którzy oglądają to i mówią, ale fajna figurka, chciałbym taką mieć, chciałbym mieć to, chciałbym mieć kubek z Aizenem, a jeśli ma to u mnie stać i się kurzyć, to wolałbym, żeby ktoś inny z tego skorzystał. Także mam nadzieję, że nie będziesz mi tego miał za złe. Oczywiście część rzeczy sobie zostawię, no bo chociażby te chopperki tutaj to jest coś, czego nie oddam. Chyba że na jakąś licytację kiedyś w przyszłości, ale póki co będzie to u mnie stało. Dziękuję ci, Paweł. Bardzo, bardzo, bardzo. Nie musiałeś wysłać mi takiej paczki. Wiem, że zrobiłeś to z własnej woli, natomiast chciałbym, żebyście wy wszyscy wiedzieli, że nie oczekuję od was żadnych prezentów, nie oczekuję od was niczego. Jedyne, czego chcę, to też nie mogę was do tego zmusić, po prostu oglądajcie moje filmy i bądźcie aktywni w miarę możliwości i będzie naprawdę bardzo super. Dzięki wielkie za oglądanie. Paweł, tobie za paczkę. Jeszcze zastanowię się, w jaki sposób miałbym rozdać te fanty, no bo nie wiem jakby kto jest fanem Bleacha, a kto nie jest. W jakiś sposób postaram się zrobić tak, żeby była sprawiedliwa dystrybucja tych fantów i trafiły one do rąk ludzi, którzy po prostu będą mieli z tego większą radość niż ja, albo będą w stanie bardziej docenić coś z Bleacha niż ja, no nie? Także, dzięki jeszcze raz, widzimy się niebawem, zostawcie lajka, zostawcie suba. Paweł, dziękuję i przepraszam. Gomenasai. Dziana.